Абон дыккаг бон регионалон министртӕ, сӕ хӕдивджытӕ, вице-губернатортӕ ӕмӕ хицауады уӕнгтӕ сӕмбырд сты сӕрмагонд ӕмбырды. Дзурынц нӕ бӕстӕйы нымӕцон райрӕзты фарстатыл. Цӕгат Ирыстонмӕ ссыдысты 300 минӕвары нӕ бӕстӕйы алы регионтӕй. Фембӕлд сарӕзтой Фиагдоны арт-отелы. Цӕгат Ирыстон ӕртыккаг бынат у, ахӕм ахсджиаг мадзал кӕм сарӕзтой. Абон ӕмбырды архайдта нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Бынаты фембӕлд Уӕрӕсейы нымӕцон райрӕзт бастдзинад ӕмӕ дзыллон коммуникациты министр Константин Носковимӕ. Равдысты фӕз бабӕрӕг кодтой. Уым сын равдыстой нӕ бӕстӕйы специалистты куыстытӕ. Уыдоны руаджы нӕ бӕстӕйы дард хъӕутӕ сифтонг кӕнӕн ис хӕрзхъӕд интернеты бастдзинадӕй. Цифровое вещание уже работает. Нымӕцон телеуынынадмӕ рахызтыстӕм куыд Цӕгат Ирыстоны, афтӕ ӕгас бӕстӕйы дӕр. Цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕн бӕрзонд бӕрӕггӕнӕн ӕвӕрын. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уӕ республикӕйы нымӕцон телеуынынадмӕ рахиздзысты ӕнӕкъуылымпытӕй. Мы делаем ставку на развитие IT-технологий в республике. И под это создается у нас, создан уже интернат при физико-математическом лицее, где мы собрали одаренных детей со всей республики, победителей олимпиад математических. Во дворе этой же гимназии, этого лицея, мы построили кванториум и запустили его в прошлом году. И вот объединив все эти усилия, образовательные, дополнительное образование, мне бы хотелось, чтобы есть желание развивать, как я уже сказал, эти технологии, чтобы завтра и в республике появлялись достойные инженерные кадры.